اسان پنهنجي سنڌي انگلش ۾ اسان سينٽينس پڙهنداسين. زندگي هڪ ريل آهي ۽ اسان سڀ ان جا مسافر آهيون. Life is a train and will be are is. قانون جي نظر ۾ سڀ برابر آهن. All are equal in the eyes of law. اوهان جي خوبصورتي جو ڇا راز آهي؟ What is the secret of your beauty? زندگي الله تعاليٰ جو عظيم تحفو آهي. Life is a great gift of God. تعليم کان سواء انسان انڌو آهي. Man is blind without education. Latif جو پيغام محبت جو پيغام. Latif message is the message of love. Shah Latif Pakistan جو هڪ عظيم شاعر آهي. Shah Latif is the great poet of Pakistan. تنهنجو ناهي جواب تون لاجواب آهين. There is no match of you, you are matchless. زندگي ۽ موت خدا جي هٿ ۾ آهي. Life and death is the hands of God. عورت گهر جي خوبصورتي آهي نه ڪا آفيس جي. Woman is the beauty of home but not of office. تون به تون آهين پر مان به مان آهيان. You are you but I am also I. زندگي ڏکن سکن جو حسين سنگم آهي. Life is beauty combination of sorrow and joy. جنگ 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 آ منهنجي توسان جنگ آ. War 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 my war is with you. قانون انڌو آهي. لا از بلائنڊ. مان توهان سان زندگي جي هر موڙ تي گڏ آهيان. I am with you on every turn of life. بهار گلن جي موسم آهي. Spring is the season of flowers. هيء دنيا هميشه ٻن پيار ڪندڙن جي خلاف هوندي آهي. This world is lying against the two lovers.